Унччен ачасене шкула ярас умӗн медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑларнӑ. Халӗ ку йӑлана Раҫҫей Сывлӑх министерстви йышӑнӑвӗпе пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн 2015 ҫултан ашшӗ-амӑшӗн специалистсен вӑрӑм списокӗпе больницӑра кабинетран кабинета ҫӳреме кирлӗ пулмӗ. Педиатр, ача-пӑча уролог-андрологӗ, акушер-гинеколог, невролог, хирург, стоматолог, офтальмолог, психиатр патӗнче тӗрӗсленмелле мар малашне. Министерствӑри тӳре-шара палӑртнӑ тӑрӑх, ачине поликлиникӑсем тӑрӑх сӗтӗрсе ҫӳресе ашшӗ-амӑшӗ ахаль те вӑхӑт нумай ирттерет. Унсӑрӑнах кашни вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче шкулта тата ача садӗнче медиксем ятарласа тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӑршшӗпе больницӑра кӗпӗрленсе тӑни кирлех-ши тесе шутлаҫҫӗ министерствӑрисем.